Maromaro volagna zay nahitako sy natsapako fa misy raha miafigna anao tia mivoaka tsy takatra antragno tsy mafantatra moty koa tsy sasakaligny masiatsiaka anao milavany amy raha tsisy dikany resaka anigny walawala anao tsisy lerany aminahy jiaby-tsigny telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy e numero telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy e numero sambola tia vade anao tiako na magaiana e fiafiako iala aminao ty paresa anao tiako efa tavela mafe zaho resy sabadita ambony ambany razakeno sako mbo magnotany mandengandenganao ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny satsolatala tsy verifagnahy azoko jiaby raha taonao minahy iala minara atianao atao fô zao mbola tia vady telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy e numero telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy e numero sambola tia vade anao tiako na magaiana e fiafiako iala aminao ty paresa anao tiako efa tavela mafe zaho resy fitiavagna sabadita ambony ambany razakeno sako